وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. Eto lala zashi ngoma al'umma wane annabi sallallahu alaihi wasallam konko malla zashi ma bi ma'ana bi kwaro wa pa annabi pa mbo to soda bam ko tolan po ama annabi ngon weyi ban palan zasa so kala zashi mane ngon nyo o kan kacho pa be wo mno pa be chetaba sono to ko la pa ma hal abubakar radiallahu anhu o be perla la zashi ngomane dame annabi ngon weyi al umma wane wanti polo imana polo adin ma yorlam polo na wamno tumo yorlam polo soblam paage abubakar radiallahu anhu abubakar on kul pa nabzo tama da zayole o be perla la zashi ngomane be mana abubakar pa ngoma abubakar be perda fone berarti yarbang palam terus de womane afa kan kacho pa be afa mno pa be chetaba sodabam yibora wanto pa lala pama patale en yale la wona bansante la wona cheltatam so chebgozo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نعم بانسم تنادين تجمع لا نيلا نري دول مام ويقول ناشل de tumna dolo de betuna a nasar ngpal de nyanga ha na kul be ruku'ina ka ngom fon yese kanya na kul biran be wa na sujadan ta yese janna kanya na be sujada mane ayi a kul mala da dua wala le mam yese sujada mane a en chala da dua ma ka yese dolo de le mam ka dolo ma ده وين شركانا إذا كبر فكبروا إذا ركع فاركعوا فاو فاو كحديث ما يوسن ماني ده وما ويقول نان كاغوا دلو ده لامباي كما بوسون ما سجدا بهغ ماكا شبتو ان پالن ده دن پام ان garwan pon sujada shangala to den zasa yel pina bala de kaban shadon wona kwama ma ka sujada bahgo ka to yudum pune en gar sujada shadan gu den palma to ne na da lala gba hal ma so na da la den za ha yel pina bala le ma shabna da la sujada bahgo shawan na sharka de shin na tahiyya kana sallama ko na wal gardane in yan sujada shadan palma den za da kadal shadan wona ne na mala da so yel pina bala now bansante now into jama now chelte tam se chebgo so assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuh. Eto tana ko tire tama behe kema ngon ko nyala kashf shubahat de dondon ama ay barla bohas ma bohabo an cheka de zana de bohabo dondon mana ha eto esha isaha ko nyala sagban shahma yete enyahe wulen lohla paloma wanta ya lum bahna ma sagbana mana nyala za jahay tare ta sabare ka sagban jama vuma to isha isa pilma da zo de pala time ngo kar dole ka 6 kar dole ka 7 kar dole pa 8 kar dole de dole sagban jama nya haya to da sa isha ina pina sa shilin balama to ay belo shale ka sagban jama ta nya ka li ha time alam bala da sa to yale dongona to pompon e shaima da pin la time ya kaza da sa ma ka sagban jama nya ma ayana sos ala no ngo lo shango bien ka won tawon na luba sos 30 be sos 40 be kamante tembe lo shalongo 7 yang me ka won tawna lu kar mol mangarbe da de dalla time ma de dalla won tawma chende ne sagbana ma wala karbe pompon la kar lehra ka bãngda jãga saasa wẽn-tãgã kẽnd kar dɔle da pa la tãn gbaba gogo shãga maa kar dɔle ayi tɔ naawuni baŋsim tɩ naawuni deem tɩ jama wassalamu alaikum warahmatullah. Tɔ ŋɔni maa ŋun zaasa ʒiri ka bɛ ŋmari parti daadiini ŋɔ a nyɛla bini miri ka a sɛɛni li tɩ so
ده tabla gwa bale atashara dolben yel shamma za bankul nya din wa dimnima banan antum da lala tum sangama sen ben ya kaza ante nirba adada ya kaza anye alkhair ya kaza ay be senale za biangona to paga subhanallah de be pam de wotone ne redihla ban table balle ata senale tarme pam gba de ko nyala bid'a ben yahare ka ben yana senama ba enye ka ba sar wiya kar wona na won wiya be to ba ma ha bo ba chinan ka ba sar ma to da dam shaban ko ya bid'a anma bana nan da la ben yahare ba shab den ga pa musul nan ba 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 na ba bo damba zan pya musul me akida pune a sene ka to nyare am bor shama da sa kana za sir musul sama subhanallah to na on pa tane sa da za ti nyar la ben yarmat tan da senar la wa alaikum salam wa rahmatullah wa barakatuh alhamdulillah to ma nara pon yele yilbu ya to nara yel walge den halal sana dan pa halal se nda yele ya hal den ya halal se ma gba to pala musulan se yumene te kusaha mbal nan de dene de kul nyala chirgle enyele ama tin kusaha zan za nan ben shana den nyal qur'ana karambo alqur'ana wumbo ka karna ka to wumda ka ta mama karanda to den ka musulun sa kpanse ama yil shanga don kunya halal sima mama ba den nura musulun sa be yuna ta kusaha nan da den zan za kul nan den ka tam alqur'an ngoma ngon yale yala alqur'an ngon kul tuna to kule chekar zote ka den ka to ko karanda den ka tan bel sa tabla wumda yila ngon nya chirgalan bala da zo sahabe na ma dan na ka Hassan nama Ka'b ibn Zuhair nama ne Ka'b ibn Malik nama radiyallahu anhum banda yi nama de pala kamandra kule zuba me kar kul wonde be kule kana sa she kam bayan bala lala wa kana mavo ay pala nda nyale chirgle ya ta anda bala balle di to wone chafarna ma be yili yine ba be banse be yili shanga galam musulun se be tu annabi sallallahu alaihi wasallam ka ba yina lab sarba tan zo de pala de bradizan no zuba ma ta ma chirgale nda nyele annabi sallallahu alaihi wasallam nar damin non ba ko che ka Hassan ko tam ngon annabi sallallahu alaihi wasallam min barzo tahra lala qasida na mana en tabgarna wone ka para adine ka para annabi sallallahu alaihi wasallam an kula yar musulun sima ya ta wala la shi'r ma lala yilama taranzo de pala bradi zan leme kula zuba ma chirgala nda nyele ama diraba kana antalloy en tab kamana jama ma amen be an pohde salawatul khams ko de malwanyan yese von ben chan and na po be ben yan po zo mango ko na yese no von ben chan and na po ai pala nda nyale tama te nirba ngoma tori kan ma ne ban kule go bida ma be yel mo sra ma pu ne shelem bala de nyala dorta tele en tabba ama be mi no doro nyale de nya den sane ben shayem bien me enye halalse ka alquran yarda yata ka hadith yarda yata ama ka ban zang le ke gwa to ban zang ke gwa ma ay te yelba ne a ban non de shelngo de non bida bien chaman te karne alquran ay shanga den yarla la ban ma non be yata den zel shamma ne ba zang ti ban ne zang le ke gwa ngoma ne ba zang le tele ka ba ban kamane be zang le me en ke gwa zo kar non bida ke yarngo ama de pala alquran be pohla de asalma nambo kaman ko ton se zikir nambo mal qur'an pense te zikir nambo ka hadith pense te zikir nambo karma la rapam tama ka bo pore zikir sha don ko nya bidadina karmal ada de sha ban zale sa sha ban zale la ndo vorlen nan ban kom za ayene karmal ban sondle ne hay a sha ban bolet zale
a jini ka ba na la dole ba zalan ko ma na cin shamma gwa don wani nyen din ma dan gabe wani ma za ha yel pina bara karmal adadin ka bonti kar shanga biyan gba banan create la ben yahare kaman salatu shanga annabi sallallahu alaihi wasallam ne ba mira yala ngo ka ba porle kaman salatul fatih be jawharatul kamal bo daraja shanga zan tele karmal la sharia an kule son le la zalon kom zan titre de sa karlia bida ka bo adadin mti vom ya don bon pehno vom ya don bon pi yana yi vom ya don bon pehta karlia bida ne lala non sem shanga ben non ma be po jongla na ka ko no sallama na salatu ala nabil karim ya karayina de pala salatu non ta anda ban bevjel ho ama ben zan la te piani shama ya karayina be karamalla adua sohbo be ko po jongla kam na she de sohra adua ne bon da mi ka so kam mire yala zalla so ita ba sohra badan non lahjaba no ba sohra adua ya karayina annabi sallallahu alaihi wasallam wara mal ba po rejong ma kanon la la sahabe na ma da diwo falma jin wo gbang ma kamal ba po rejong kanon la la ay toronzo ay yel na ngoma de tam kan la so kam na chante karnde ay shahaden yar zikr na ba biya duwa so be hadith shahaden yar zikr na ba be salatu na ta nabiyata sallallahu alaihi wasallam zana ta gabra da da manama ma be bozo katana de la toronzo be duroma na nya shelman bara kama sarambal gba mal qur'an kwanse sarambal ka hadith kwanse sarambal amma kaban qurb sar bire bon kul tat pala ma zo sa shangama zan yel shat baro gun yema zo ma en chen vere ka worba sar shangama kaban zanle zel kama alquran yiti yar sarambal ma bata den kara yarma hadisi yiti yar sarambal bano zel shama bata ban sar bire ma kara yarma ayi de pa sarambal bo mbavzela ama ban ne zangle en ke ya shem ngo den mbavzelma lala nye yila yilbo ngoma be ya zangle me ke ya en che karliyabla bid'a imma bin yan vor ben shangama nabi sallallahu alaihi sallallahu alaihi wasallam karnyala den non la gulu de puna de paharma ya tarse annabi sallallahu alaihi wasallam wanda akpata zone la tutruni kama atrat an-nasara عيسى ابن مريم إنما أنا عبد فقولوا عبد الله ورسوله مريم كي قام يعنزا شيزو كمان نصارى نمنا شما دنسو أنا صلى الله عليه وسلم وداب السالة تو إما كبان زلن كوشنا كار زن أنا بار يارو زا شيزو صلى الله عليه وسلم بي دبزون با يارو زا شيزو كاركولنيا دتوهيا أما بزن لا يل قولشنا زن بهدنه karo ne ba zalama mbo saha shanga zantele bete non ben ya kaza de zikirmo bete non ya kaza de wakambo bete non ya kaza de wakambo tolala ma de lewla bidama karo ne le mam ya zanno po jangla karmal ben yan dole farben sha be o yerna zama ne karmale ben yan farben sha kazan le zalla karmal la ko nyele kamo so se po lela to den lewla bidama kabdi to yagba karta malla gungong mebo lon sin mebo mal don sarla ka zan da mo ma ko ben yel ne hasan ibn sabit nim da yinma ne zan kwa da lerti ban nan da shalngoma ayi pa da nan bala la ba yol kul pa ma magba no kul son ko ko shalma nyanga so yelma nar pa shale wara wum la yata shale nar pasharin wadin ka Mr. Razak ko yana ta nan da radima ne sonda ko du min bare anta nan da khutba anta to wa ka bana ka ba sa'ra dolo har ka pa ba sa'ra har ka pa ba ta pan da panse den yanga ka soda bam kana ta nan khutba an garan ka fila nan sama na tare ta ce ka ta jingama ta leb kaman cece durngoma dan leb shamma annabi Isa عليه الصلاة والسلام ورابا ميرا يلا كابتزان تشيش مات الليب للما ترتشي كاتك بجنغ مات الليب لا سبب كو غالن له كابينات ان يل نبوزو نبي بي لا يلا امبارا نبي صلى الله عليه وسلم كلا نرما يلني دبف زلا
nar pa shal ngod den kam stad razak da yarma to ma yalma ba mi ngona blezan la wa ku kolma bahmana andin done mira yole yele ta pa yilba ya ta pro ka den tam kan la zona den ba tam kan la zo da zo kan son ku kolma shamma di nyala man ko nan de fiya en yele toron zo bezan la yela kwer yaw wala kan riyan dumin bare karanyala ayen tola kasaid zan bahna en yina kaban be jalman pa zo ke yina subhanallah a kwergo nya khutba ma halka paaba pai halka paaba te kpalense ya kara yina yila yilbo denya halal sima gba de pa musulun songo samate na pa ngon yin le bahar na ne dabba wumda ayi taron zo bazang la din denya halal sila zana te kpar dalir ne bazang ti ban zang la ke ywa kar le haram ma to ba duro ma na nye shalan bala na wace ka ba bangle ka table na wace ka ba tub nyang la duro ngoma ka kana te zane ento adini ma be nang la be telga ka che shaytani ka kana te gbage annabi sallallahu alaihi wasallam wana pomba wanche shele zan titima na on labsan bana na wace ka kana te tam so chibugo mazo wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد نعم تسهو نعظم تنباو نعم متجمع تو نري كانت بوي من غربي ka nyongom pom pohma ka borne amalo sara anto pohma garma pahwazo kar wona sara ka maloma wanya zama to lara tarazo akulen pohma garma de bazena sheka ayese pohza yin pah ite pohna akulen zonwa ma pohma garma bi ayan dolome an pohma garbe ma de batama akul pohle de saya de pala witr pohba niya kana man garba ka aborne adolo ke pohe de koton sokol mala ay kana ta poe ay pom pohe janga lo shel ka pana lo shel na ka ba pohra janga nyen lan del ba pohe de kana ta jia ka ba pohra del ba to zo de ko man garbe ka kana ta pa ba kul pa ka na maza hagwa akul yam pohle ma don ko pohra sha bon ko po ma garma shama ka yan po haben yisana a po shale en pa de men de nya weter la zo de ma garma nya de batala zo abian nan la a ko po ma garma na ma fa shabe yale kama yel sham ngoma no yise en po za yan pa ta ma de ka dalir don ko le wor la la ma kan zone yese po zayin ma pa dan gba de garam de ba wona jan la sa ya ma na fila kan de fan na de ma da ai bora anto yese po zayin ma pa be anto yese po zayin pa ma pa ta la hanyale na yese po zayin lam pa na on ba so te na on de inte jama assalamu alaikum wa rahmatullah wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh alhamdulillah tim ka kadama akpa me ben shao jim kar wone atabu yan yila de punna tim kala ben ben jim ngon kwa bon ngon ayi de ka tilahma pune da zo akulen zan tilahma zan kwa bukata na nyeshal da zo so zan tabu ma anta zan jim ma kwa ma zan pa kamana den nyenye de yanche ka tabu ma tabe de sa shirkun ba إما شرك أصغر بشرك أكبر أيضا لازال كما دنيا لا سبب دن التهي على في معنى شرك أصغر بلا أيضا زال ندن كل دنيا تا على في ما دسها شرك أكبر بلا ما فرنزا دكونيا لها مسلم سنة بساعة بإن شاء أي بميتي لها ما كسو وحاله كاشان تبو توتمانو كو بيشال نمبلا تلها ما مامبونه ma ngoni yam bonta be nyen yan chante bo ama ayen non tim ma kala nyala ayen dileme ayen non ma di ayen polate ma di
ka bon anon ka de biya male male ka bon nam de non den e ma nyen korgla bane be a chanta dan de mana anteno a marongona den patale shele abola bimna anon atilane be atem fune den patale ama di wona jimma kpabo de gbazam ma pahe tela ma zo de ngona shirkum balama na won bansam te na won tabmata dote entete na won chelte tam sa chibuga zo wassalamu alaikum wa rahmatullah wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh alhamdulillah tim ka kadama akpa me ben shao jim karo wona atabu yan yila de punna tim kala ban ben jim ngon kpa bon ngona ayi de ka tilahma pune da zo akulen zan tilahma zan kuwa bukata na nyeshal da zo so zan tabu ma anta zan jim ma kpa ma zan pa kamana den nyenye de yanche ka tabu ma tabe da sa shirkun ba ma shirkun asgar be shirkun akbar aizan lazal kama da nyala sababi den da tahay ala fi ma na shirkun asgar bala aizan zal ne den ko nya den yanta ala fi ma da sa shirkun akbar bala ma taranzo da ko nyala musul sanaba sa'ata ben sha ai ba miti la ma ka so wahale ka chang to bo to timano ko be shal nan bala te la ma ma pone e ma ngoni yam bonta be nyen yan chang to bo ama ayen non tim ma ka nyala ayen dileme ayen non ma di ayen polate ma di ka borne anon ka de bien male male ka bonnam de non den e ma nyen korgla bane be a chang ta dan de mana anteno a marongona den patale shele abola bimna anon atilane be atem fune den patale ama di wona jimma kpabo de gbazam ma pahe tela ma zo de ngona shirkum balama na won bansam te na won tabmata dote entete na won chelte tam sa chibuga zo wassalamu alaikum wa rahmatullah wa alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuh alhamdulillah wa salatu wassalamu ala rasulillah amma ba'd na won de meta so gona zom tan ba de bana pahmata la fi banka la fi na tamba la fi to te perbongo abu ya zankpa adu shele ne rata zan son lana lala duwa ma da kula nyala annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam wanti te pin shanga ma pu na shalan bala karwo kadama ay wumde biram anan gbonna lo shale nanyen zan anu panimane kana bismillah buta akoy yalla bismillah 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 da sa ka karam lala aduwa ma bu yo point ka wabsar ni mane أعوذ بعزة الله وقدرته من شر ما أجد وأحاذر كرواية شلكنا أعوذ بالله أنت يل بعزة الله ما أنت يل بالله أعوذ بالله وقدرته من شر ما أجد وأحاذر تو كالي بوهي nanda yelya kadama de male annato liebga zilan kom masham hankaran le nzan sorti sodabam di panye mamma nan gbone ka birongobe karanyala sodabam fablere la birongo kayan sohe ento azan anu panimane kana bismillah ma buta to ayan yalla أعيذك بعزة الله وقدرته من شر ما تجد وتحاذر أعيذك بعزة الله وقدرته من شر ما تجد وتحاذر دنيا دوم بلا دنيا با أعيذك بعزة الله وقدرته من شر ما تجدين وتحاذرين دنيا با taranso ne zan de sabbo sana di nyama mang on kulian karam so ta mama den kan zan sana den pa yima ayan karam so te so ko nyedo den pa tama ayan karam so te so ko nye pa ayan san zelan komasham ne zan de sabbo sana na wona fu meta bargo na nyeshele ndo na wona chete tam adine so chibugma zo. والسلام عليكم ورحمة الله وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته الحمد لله
lala bachi koba ma shabna mal de puni shanga tir behe yuyema dinna zakul nyala din bitam kan la zo da nyala shaban tir de fasara en yelna nabi sallallahu alaihi wasallam ayulan bala de zo ka be male en tir behe yuya ka de metal na nabi yulan bala ama de kadalir de male de table kama na nabi yulan bala da zo yasin ne taha den kabto mai tir behma to shabtir la de fasara kama na nabi yulan bala ma ne taha ma na nabi yulan bala be yasin ma nabi yulan bala sallallahu alaihi wasallam a ibn shami kane mal de table kama na nabi yulan yele to zo den na za nyala khata bala ma sarga ba nyele to na on bansamte لا وانشلت التم سوتشبك وزا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد. تو تسورة تدمنا ونه وزن موجود قتة كاتش زعبيا كم نا ونقوم تكاتش درو برغما نفنجا شبنا ونتم بافاكو bargo don konye biya go puna bargo be nisal nan debo debo be alazen nan debo debo na wantam so kam alafi na wongum te ka chancele to ka an ko yar kadama jazakallahu khaira afa Hussein Zakaria na wona sablara anon nan li hakpan jo on ko difila pam ka kale yala pam nirne nye yel gol shanga be alama shanga rukia nan bone be rukia nan dane ka bane wa rukia ma de pa sharia na sata shele de pa rukia shar'iyya na'am an sata hankul kalkale yala ma shamma na on ko wo mata za dan to ka chata dole ka wo ta dan ba to ka chata na kan tan ka chele ay ta ba go ka on ko na to no tam de fu ne shel zone ayel ya ne rokiya ngono ko nye shel nyala karan nan kom no ma be karan nan pam ne to in ta no ma ko nyala naam afana sate karan nan kom ne be karan nan pam ne be bandirgo ne be hale yan sable ma gba afana sate le tamarukia asal no kulnya shelnya la karambo ma nyala karambo donc no tabata ana sallallahu alaihi wasallam wa tuntum sane karma ko karanda no da rukia be karanda ka tuhra be en pobsara chate son la kama en pobsara den na to mal ne to kese bela bela den bahra de wana da so rukia ma zo ben pose lala pose non de non ne mal jare nan gunama to de zone sel to no ama rokia ka pose la mal jara nan guna be anan de so rokia ngo ka pose ra male non da non ne mal jare wana guna be la ndir ma no ne ko zanje wana guna de me dinye kama pa ngba akoto ensho na la pa be paso an chehro ngoma tama pasa be chehra akoto zanaje wana gba to taranzo karambu ma dana kunya da asale dana nya da asale tama afana na sati de karanna komne be de sabaya am faale na renye tabunga ma de be yishal kol pahla dan bamal de shahra shanga ka de yina hadith pun be asare pune sabena tontum sane be bande karama tontum sane de kana hadith shalne kadama annabi sallallahu alaihi wasallam waka wa sahbe so thabit ibn qais radiyallahu anhu karnyala barguno ko doya ka annabi sahadu to ka chaba zamban to komna ka no tan pa no de pune ka wo sahadu an gabdane an pale an tel barman an bon lala nyale karlan kana asar pune kadama ibn abbas radiyallahu anhuma wadai to che ka basawre adwa na aisha dina ka pabe walsane wa bela walsane no dai karana tom to wato che ka basawra che ko nyushele ka na shele ya wa pule wa nyongo pule zampo sanganna to taranzo de shahra bala ka fa shaba satele kama dento karana komne be dento sabe en palo ma kar ko nyala tab ma yale
wen yulme be wen sulme be de na ma jenan gbana tama afasha basati lagba den ya kama sabbo be karannan komno ma ne domene hadisi den kananare karannan komno ma ne la hadisi ma de no tabata dan pahe ibn abbas wagba asar ma ne rabana tabata be di no tabata gba den yala ibn abbas wanda nyela la ma annabi sallallahu alaihi wasallam ma din ma dan kulno kamata na ta kul gbala dana dan ya karambu ma ta ma ta gbelga labe ban yel ne dan to karan kom na ma ta gbelga labe yalma be dan to sable en palma be yalma kate zaya pai da mene ruqya ngona ana sallallahu alaihi wasallam wa ko yel men la ba'sa bi ruqa ma lam yakun fiha shirk ruqya de patale dina ka shirko ka de pune dan zo tab yale en kule en yele ka de lambal de shahra no ngoma hadith pune be asar pune ngoma dan so la yalma ka te zai pa afakara al-imam ahmad nama basatile ibn taymiya ibn al-qayyim nama rahimahumullah bazaha satila yalma to ka te satile ma be yishal ko pahla ne yel kadama hadith ma ne tisole ruqya di pashir kuma dan so ya tashal den yan yele kar kunya da on kar sahra ayana kar karam na komne be bandirgo ne be pamne narato di be de jengoma be de sableme en paale karshir ko nyala da woni yul kar bole ka sohe ka de table na woni yan tafa ko mana de be galam te zan pae de zo tama shabzan la pe yaw kar ko nyala be karande be en sawre ben shanga dan ko nyala dan pa na won wiya gba ala zan wiya be na won da shab wiya malaika na wiya be kulla shab wiya almuhim be yu shanga dan kagban dagba ne yata shanga dan kagban ne dan kunya talasim eran khatam ma na bobo shanga ka be yan bobe nan ba shanga dan kagban ne ban me den yeshal na to den pela yama den yala bid'a manga balama karfu ne shanga pala shirko da madita wahna na wan daba wiya ka sabe ka de tal ne ban yan tahe fa ko mana be ban yan tanel ka che za biama de sa shirko an balama talala ka zan la ke yuao ka afana zaasale ka be to kule en yere to agala karman la kamane afana ma be karamba pa ma ayi be karampa za be mila ben shanga en sabrma be mila ben shanga en karandma ka zaasar lama tarzo de asal gba ko nyala karma nyale ama ka sabo be karna komne ayi ko karna ka barma gomda tohre be en postere bahar wazo ngama be en posna no zan jena ngba donc no tabata mbala de asal no ko nya shalam bala tama de le wo ma kamane afa shab sate de karna komne be de sable en pal ngama de me gba shahra na nya shal dan kantra wo hama to soy be sabe waka galme shale o ko gbla karma kon ko alhamdulillah to so me sabra me be wa karma nan komne kar kulnya la den shir tuhe don kunya na on sohma kale zan sohma za dal na won ma to de baba galam de ba galam ama ban zan pe yama ngona aye pa be yata ka te yarngo bam mami ne be zan yel gola pe harfone be ka de pala de nyetta bogba kartanyala de malayal gola ha amen sabu ya kaza de antila nirfaham sabu ya kaza de terla saha sabu ya kaza de yurla da sabu ya kaza ayan na aben ya kaza kaza le enchante yuani ato den no zaha to yuaka de kema kala la dina ka te yelma to den lampai nye yuaka ma shab zang le te pa kamandi sablement karna sabla kar zang le yele barnyang gol ne be ka de zang le un pre wo bo be kar zang le suro o shine te den no zaha de betam kan la zo anabi sallallahu alaihi wasallam wa kul mo la sabbe ngon zaha tan zo sabbe ngona anabi wala shale wa kul mo la sabbe to tanan kana anta sonde karam wala yala tan zo sabbe ma ngona emma bida be de pa shirko ba
ترى أفشبان ساعة الماء نعم بقوا مال بان يلشله دي وه ندو كونيلا القرآن دو كونيلا ناوني كرشر كل سهمة تما بن دلم بن شاما إما بدل حديث كربنا تبتا بدل أثر شله كربنا تبتا بدينا تبتا بللا نرما ونيبون بلا حماد ملغا النبي صلى الله عليه وسلم demi to ko kanata zan la ngona de la sarlame alquran na anabi taane ente wala fo comme sama ente de fo comme se fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul daza de wamane sahabe sonan le be tabi'in sonan le be afa sonan le de zanam la se alquran ne de zanam la se hadith ne to temi la hadith ne anab kul mo la tamaim kaba wala shale o ko mo la den kam nye de zame en yebe de zame so be de zame pre boane be per balne be ko zan so lo shelplo al muhim karanyala tabbo be de gonir kache za biangoma wo mole to den zo halba ay ka tanya afa shabe ban yel na den to sabe karanyala sabbe ma be yelman ka dama bargo yata bargo to ama ka shabzan la peyo ka te pala sabbe ma be gurma be kana kargo ne ben chasu ne karbe en chibe de benam de dinam bo be mi amara fa kar ko chibe de dinam bo to don wona shaytan talan ko nyedana la ban ka te da din ngom pu ne fas to la ka zan la peyo ata pai a fanam zasar le ka ba yina te dir alzama karamalla zala nan bamba karma pa sabbe ngona ayi ana sallallahu alaihi wasallam wa banale wa sabe sabanale de nya sabbe ngoma ba banale to ka ba ngar jar pare ana sallallahu alaihi wasallam sabe na mashaba kama na Khalid ibn al-Walid bi Umar ibn al-Khattab dan nazaha da bana yal male to de go gane Khalid ibn al-Walid warazan la na zabre azana waze pelgone amaka ban ko rasabe annab sallallahu alaihi wasallam wonan gbone ben shaden yana den to bo albarka de fone tama de pala kama sablen daniele be denen ka ay Khalid ibn al-Walid ko ra dalam zan pa kama tawrane ay annab ma bato dan se tawrane sallallahu alaihi wasallam ترى لا أثر ما بعد بنا تبتا المهم تنا كان ده زانه نقول جهم بيرد فون وما ناوم بانسمته ناوم